Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, dimanapun kalian berada, semoga kalian dalam keadaan sehat walafiat ya. Dan selamat datang kembali bersama saya di channel Dunia Sehat, dimana channel Dunia Sehat ini selalu memberi informasi seputar kesehatan dan juga kecantikan. Nah, pada kesempatan kali ini saya akan memberi informasi bagaimana caranya mengatasi batuk hingga mencegah kanker. Tapi sebelum lanjut ke pembahasan, saya ingatkan kembali buat kalian agar mengklik tombol subscribe yang ada di bawah dan jangan lupa nyalakan lonceng notifikasinya agar kalianlah yang pertama tahu saat saya mengupload video terbaru. Dan buat kalian yang telah mensubscribe channel saya doakan semoga rezeki kalian dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya robbal alamin. Jahe dikenal sebagai tanaman yang memiliki beragam khasiat dan telah banyak dimanfaatkan dalam kehidupan manusia sejak zaman dulu. Pemanfaatannya dipakai untuk menjadi bumbu masakan atau bisa juga sebagai obat herbal. Masyarakat umumnya mengenalnya dalam dua jenis, yakni jahe merah dan jahe putih. Jahe merah biasanya memiliki bentuk lebih kecil dan rasanya juga lebih pedas bila dibandingkan dengan jahe putih. Tak hanya itu, jahe merah juga ternyata lebih berkhasiat untuk meredakan batuk dibandingkan jahe putih. Air rebusan jahe merah lebih berkhasiat redakan batuk karena ada minyak asli di dalamnya yang bersifat atasi peradangan atau antiseptik. Meski memiliki khasiat yang sama dalam menurunkan kadar asam urat, namun jahe merah juga lebih cenderung ampuh atasi asam urat dibanding jahe putih. Bahkan, air rebusan jahe merah pun ampuh untuk mencegah kanker. Tidak gantikan obat tapi bisa cegah terjadinya kanker karena ada kandungan antioksidan dan lebih tinggi dibandingkan jahe putih. Air rebusan jahe merah juga mampu meredakan masuk angin serta meredakan nyeri sendi. Tapi jangan salah, konsumsi jahe merah juga tidak boleh berlebihan ya. Yang kalian butuhkan yaitu kalian cukup sediakan 2 gram atau 2 sendok teh makan per hari. Jika lebih dari 5 gram, khawatir akan membuat lambung sensitif dari rasa pedasnya. Parutan atau irisan jahe bisa dicampurkan dengan air rebusan, lalu tambahkan madu dan lemon agar rasanya lebih enak. Mungkin sekian dulu yang bisa saya sampaikan. Saya ucapkan terima kasih yang telah menonton video ini sampai habis. Jika dirasa video ini bermanfaat, kalian boleh menge-share video ini ke sosial media yang kalian punya ataupun ke kerabat-kerabat kalian yang membutuhkan informasi seputar kesehatan. Saya ucapkan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.